Nos tin mas di un aña organizando el challenge. Desde que el gimnasio abre sus puertas, desde enero del 2024, empezamos a hacer estos challenge. ¿Por qué? Porque creemos que Aruba necesita estar más activo y más saludable. Tenemos muy buenos testimonios, personas que han bajado 20 kilos en 2 meses, 25 kilos en 3 meses, personas que han mejorado su salud, su bienestar, su energía. Entonces, para nosotros es muy placentero escuchar esos testimonios de esas personas que han cambiado su estilo de vida, porque aquí le enseñamos una transformación integral, cuerpo, mente y alma. Todas las personas que sean mayores de edad, y si son menores de edad tienen que venir con sus padres para su responsabilidad. Mujeres, porque vamos a tener un premio de las mujeres y un premio para los hombres. Y vamos a tener también, si una persona no está tan obesa, ¿verdad? Pueden venir cualquier tipo de persona porque vamos a sacar premios aparte donde las personas que bajen más de grasa y suban músculo van a recibir premios también. Son 3 meses, 12 semanas. Son 150 florines por 3 meses. Es una promoción que está ahorita hasta que se acaba el límite. Son 150 florines por 3 meses o un mes por 65 florines. Los ejercicios son cardio HIIT, más que todo. Son lunes, miércoles y viernes. Pueden venir a las 5 de la mañana o a las 6 de la tarde. Los vamos a pesar, los vamos a medir dos veces por mes. Van a recibir el meal plan semana tras semana de René Wells, que es un meal plan muy cómodo, muy simple, y nosotros vamos a estar todo el tiempo motivándolos y ayudándolos. Mi a drenta den reto na maart 2024, cu a motiva mi cu mi a bisa no ta placa so, sino pa e cambio, otro estilo di bida, cu mi ta come aki restaurants, kiermen y danki tambe na mi coach nan cu tata sadi cu atras di mi y tambe na René na compra kiermen mi ta hopi hopi, mi ta keda hopi agradecido y mi ta invita henter e pueblo: si bo kier logra algo, ta un meta ta kiermen bo pone di bo parti, sigur sigur tur cos bay bon. Den 3 luna mi a baha 39 kilo y semper cu comiendo saludabel, kiermen echt bebe hopi awa y ja, bo cambia bo estilo di bida, haci ehercicio, hopi hiking, kiermen bo si ami a logra, bo tambe por. Kiermen bo tur ta invita henter pueblo bin cu e challenge cu no ta pa hende, ta pa bo mes. E reto ta sublime, nos a siña con pa come, con pa take care di nos mes, pero vooral con pa acepta nos mes y cu smaak. M'a baha 10 kilo, biaha pasa. El a bay sublime, wak, bo ta train cu smaak, no solamente pasobra bo ta baha di peso, pero ta pasobra bo tin un comunidad, anto esey ta incentiva mas pa train y pa show up pa bo mes, pasobra esey ta hopi importante. Please, no duda, I dare you, e ta gewoon hopi dushi, bo ta gana placa, bo ta baha di peso, bo ta siña come y bo tin un team patras cu ta siña bo y guia bo. Di parti di Compra y Tropical A, nos ta sumamente contento di por apoya e iniciativa aki, e di 3 edicion di Body Evolution Weight Loss Challenge. Y e bunita di mira ta cu esaki no ta solamente un Weight Loss Challenge, pero ta echt un guia completo, unda participantenan ta bay experiencia cambio no solamente fisico, pero tambe un cambio di bida cu e goal di tin un bida mas saludabel. Esaki ta iniciativa cu sigur Compra y Tropical A ta apoya durante aña, esaki ta di 3 aña cu nos ta participa como main sponsor di e challenge aki. Y aki tambe tin mas di 6 mil florin di premio cash. Anto, un bunita motivacion pa esnan cu kier un cambio di bida, no solamente mas actividad fisico, pero tambe tambe guia nutricional di expertonan di gym, expertonan manera René Wild, cu lo guia cada siman cu un meal plan. Di parti di Compra, nos kier invita tur hende pa registra awe mes, subi e pagina di Tropic Alley Aruba, unda bo tambe haya mas informacion no solamente di challenge aki, pero di actividad deportivo y saludabel.